Ni kenshi byakunze kugaragara ko imanza z'ibyamamare zikunze guteza impaka muri rubanda. Nyuma y'iminsi 135 afunzwe ashinjwa ibyaha bitatu birimo ubwicanyi butagambiriwe, ukekwaho gukoresha ibiyobyabwenge cyangwa urusobe rw'imiti ikoreshwa nkabyo, guhunga umaze guteza impanuka n'icyaha cyo kwanga gupimishwa icyuma gipima alcohol. Tariki ya 4 Gicurasi uyu mwaka, urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwafashe icyemezo cyakuruye impaka cyo gufungura DJ Toxxyk ndetse no kumuca $1,50,000 no gukora imirimo y'inyungu rusange, ariko akabikora ari hanze. Uru rwari urugendo rw'ubutabera rwa DJ Toxxyk kuva mu kwezi kwa 12 umwaka ushize. Nyuma y'ibi amakuru ahari nuko ubushinjacyaha bwahise bujuririra iki cyemezo. Urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwahanishije DJ Toxxyk gutanga ihazabu ya $1,50,000 ndetse no gukora imirimo y'inyungu rusange mu gihe cy'amezi 3, ariko icyo gihano cyo gukora iyo mirimo gisubikwa mu gihe cy'amezi 6. Ibi byatumye ahita arekurwa icyemezo kikimara gusomwa. Urukiko rwategetse ko Urumogi rwafatiriwe rutwikwa n'inzego zibishinzwe. Rwanavuze ko DJ Toxxyk asonewe kwishyura ingwate y'amagarama angana $10,000 kuko yari yarakurikiranwe afunzwe. Mu iburanisha ryo ku itariki ya 14 Mutarama, yemereye urukiko ko yakoze ibyaha byo guhunga amaze gukora icyaha cyangwa guteza impanuka ndetse n'icy'ubwicanyi budaturutse ku bushake. Kuko ubwo yakoraga impanuka yagonze umupolisi wari mu kazi ahasiga ubuzima. Nyuma y'iyo mpanuka DJ Toxxyk yahise acika, ariko aza gufatirwa mu karere ka Karongi. Itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange mu ngingo ya 111 riteganya ko umuntu uhamijwe n'urukiko icyaha cyo kwica bidaturutse ku bushake ahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenze imyaka 2 n'ihazabu y'amafaranga atari munsi $500 ariko atarenze $2,000,000 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. DJ Toxxyk ubwo yamaraga kurekurwa tariki ya 4, abantu benshi babigarutseho bibaza bati ese Urumogi rwafatiwe iwe kuki rwirengagijwe? Kuki abandi bafatanwa urumogi ugasanga bajyanwe mu butabera cyangwa bajyanwe mu bigo by'igororamuco? Kuri DJ Toxxyk we buri wese afite uko bitekereza.